Vawizan chen dawthei taka ei chunga ro mi rel pek a, hmangaina leia hun ṭha mi petu ei Lalpa chu inpakin um sien la. Nitin tlung thar an lo tuok, an lawm nitin a zuol pei ti hla i sak ang elin, vawizan chen hin ei hei pung pei a, tlung thar ei hei um pei a, ei lawmna khawm a hung zuol ṭan mek niin ei hriet leiin, mi ṭhuoitu Lalpa ropui sien la, Lalpa chu inpakin um raw se. Vawizan chu campers hai kha Bible tiem ding iemani zat ei hei pek cheu a, Lam ti thupuia hmangin Pathien thu ei pawl ding a nih. Ei banner hin Exodus Camp and Crusade ti a na. In lo ziek ṭha khawp el ka ti. Camp ringawt zet ni ziek inla chu worship hi ei nei naw ding a na. Worship a um chun crusade ti a na. Chuleiin in lo ziek kim hi a ṭha ka ti khawp el a nih. Ei ṭhuoituhai, ei upa pa ruok hi kan chin lo hriet ma ma hi ka ti a nih. Pathienin an hriettir cheu a nih, lawmum taluo. Crusade ei na, in vang nei dan chu mipui hi zan tin hin worship-a nangni khawm in hung ṭhang thei a na, camp lut nawhai khawm. Chun campers hai ta ding khawma worship inkhawm kha inchuk zing a na. Camp sung chau hi inkhawm ei ngaisak ding a ni naw nih. Hebrai bung 10 chang 25-na khan, ṭhenkhat thaw dan angin inkhawm bansan mi ni naw rawh ti a nih. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Nun naupa Joshua tlangval khawm kha Pathien biekin suksan ngai lo a ni leiin, tlangval lai takin Mosie aiawtu dingin Pathienin a ruot a nih. Biekin inkhawm pei rak loa ṭhuoitu ni kha thil inlau am a ni chu. Le hril nuom a tam a, hun sien la, Pathien thu ei chang innghat ta dinga lut tum ei ta, in tiem dinghai kha in hriet a ni naw, serial number 1, in ban hang phar tu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, oh, 11, 11 khawm, 12, 13, 14, 15, 14 chen a nih. Okay. Camp danga khan chu mi 30, 40 dam ei pek hlak a nih. Aw, nangni khawm zinga chen en ei ta, ei pek pung pei thei cheu a nih. Pathien zarin malsawmna hung dawng in ta, Bible tiemhai khawm in hun hawk ding a na. Tuhin chu chu tiem dingin mi ko pal a ti ti ka la ṭi deu a na maw. Speaker pan min tiem tir pal a ti ta, hung tieng ei la ṭhung nuom lai la na. Nakie chu hma tienga ṭhung a tiemin ring ni kha ei hun hawk ding a na. Pathien zarin, Pathien malsawmna ei hung dawng ṭan mek ta niin ei hriet leiin Lalpa chu inpakin um raw se. Le, vawizana ei thupui ding chu Lam ti a nih. Lam, LAM. Chunga khan hyphen ei sie kha Lam a nih. Ni naw sien la chu lam ei ti ding a na, Lam a nih. Aw, Lam ti kha ei thupui ding a nih. Pathien thu ei chang nghatna ding tiem ei ta, ei tiem zo a. Ei Field Superintendent Reverend Lalbiekmawi, Pathien zangaina lalṭhungpha mi hnelpui a, malsawmna mi hni pek dingin ka lu chunga kut innghat a, chu rawngbawlna nei ding chun ei hei ko nuom a, ditsak takin ei hotupa hi lai hung ṭhang thei a lawmum a, chu rawngbawlna hun chu nei dingin ei hei ko ding sien la, Pathien hmingin ama khawm lawm taka mi hung pawm pek dingin ei hei fiel nghal ni raw se. Pathien thu ei chang tlang ding ei nghatna ding taka hei lut tum ei tih. Korinth thawn khatna bung 12-na chang 7-a khan tiem ei tih. Chang 11 chen kha ei tiem ding a nih, sei deu fe ei tiem ding a nih. First Corinth chapter 12, verses 7 up to 11. Korinth thawn khatna bung 12-na chang 7-a inthokin tiem ei ta, chang 11 chen ei tiem ding a nih. Pathien thu hring tiemin ngaitlakna lo hei nei tum ei tih. Nisienlakhawm ṭhathnem tlang seng dingin Thlarauin hriettirna chu mi tin kuoma pek seng a nih. Mi pakhat kuoma Thlaraua chun varna thu pek a nih. Mi dang kuoma Thlarau thu bawka chun hrietna pek a nih. Chun mi dang kuoma chu Thlarau bawk chun ringna pek a nih. Mi dang kuoma Thlarau thuhmuna chun sukdam theina pek a nih. Mi dang kuoma thilmak thaw theina pek a nih. Mi dang kuoma thu hril theina pek a nih. Midang kuoma thlarauhai hriet dik theina pek a nih. Chun midang kuoma ṭawng hriet lo chi dang danghai pek a nih. Midang kuoma ṭawng hriet lohai hrilfie theina pek a ni si a. Nisienlakhawm chuong po po chu thlarau thuhmun bawk chun mi tin kuoma a nuom ang peia semin sin a thaw hlak. Lalpan a thu a tharin mal mi sawm pek raw se. Le hotupa. Aw, hallelujah, Lalpa kan Pathien iengkim thaw thei, chungnung tak. Ropuina le chawimawina kan inhlan che a. Amen. I malsawmna dawngin, vawizan chenin i thutak keini laia puongtu ding nangin rawngbawltu ropui takin mi hung tir pek. Kan lawm em em, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, khawvel kan enin suolin hmun a la mek a. Mihriem khawm kan inhmaw ta ning a tih, nang khawm inhmaw ta ning a tih. Nisienlakhawm chuong lai zing chun Lalpa, hi khawvel hnunga hin i chanchin ṭha meiser sikin, chuongchun Lalpa ṭhahnemngai taka i rama rawngbawltu ding tam tak nangin la ruot leiin lawmthu kan hril che a nih. Vawizan hin Lalpa, Elija maicham sukringtu khan Thlarau Thienghlim sukring thar la. Kan rawngbawltu khawm Lalpa, hmun tam tak a hai a, hmun dang dang a sang tam tak sansuokna dingin nang hmangruo ropui takin i lo hmang. Tuta ṭum khawm i hmang ding ti kan hriet leiin lawmthu kan hril che a nih. Israel nauhai chun Lalpa ringnain Jeriko kulh an lo sukchim a. Chuongchun Lalpa, Jordan vadung lienhai khawm an lo kang a. Chuong ang bawk chun vawizan hin mi tam tak el beiseina neiin i kuoma an hung tlung. Bethsaida tui dil infawn lai chu a hrat nawhai chu ṭhangpuitu an ngai a, ṭhangpuitu nei naw leiin kum tam tak an nghak. Tuta ṭum ruok hin chu Lalpa, a hrat naw, a hrat lo, nangin malsawmna i pek ding lei khawm lawmthu kan hril che. Kan rawngbawltu hi Lalpa nangin thuom tharin Lalpa i thlarau sungsik thar la. A kut hmangin Lalpa tam tak an sansuok a, chau chau lo a. Ani Lalpa, nang nei tahai khawm siem tharna dawng a. Aw, hmangaitu kan Pa Pathien, hi lai hmuna inthawka chanchin ṭha, thilthawtheina, chuongchun Lalpa thlarau sinthawnhai kap suok a hung theina dingin nang Lalpa, thar takin kan lai thilthawtheina hung suklang thar dingin kan ngen che a nih. Kan rawngbawltu khawm Lalpa huoisennahai ni thuom a, nang ei pek ang tak puong suok a. Chuongchun Lalpa suol do dinga Lalpa kulpi nghet tak hriet ding a ni leiin ama khawm hmangruo a ṭul ang pei thlarau thuom thar dingin kan ngen che. I kut inhlanin Lalpa Isu Krista hmingin chuong po chu kan ti che. Thlarau thilpek tam tak el lai khan a hei hril a. Van facility ei ti ding. Pathien nauhai ei dawng ding thlarau thilpek tam tak a hril a. Galati bung 5-na chang 22-na khan thlarau ra pakuo a hril a. Vawizana ei hril tum tak ruok chu thlaraua mihriem mi piengthar Pathien nauhaiin ei dawng ding. Ṭhenkhat kuoma hriet theina, ṭhenkhat kuoma thuhril theina, ṭhenkhat kuoma sukdam theina, ṭhenkhat kuoma thilhai hriet dik theina ta. Khang po po facility kha pakhat bek dawng ei nei am aw ti hi mani tiengin ngaituo naw a pei nuom a. I piengthar nawk ka ti naw ding cheu a na, i piengthar khawm ti bawk naw kan cheu a. Amiruokchu Pathien thu a khan nangnia a ra suok a um am, mani tieng lovin examine la ka nuom a. Leichun Korinth ziek ei tiem chun, ringna in um le in um naw nangni insil hlak inla, nangni ngeiin fe hlak ro. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. In hotuhai indawn inla, in pastorhai indawn inla, in upahai indawn inla khawm a ti naw a. Ringna in um le in um naw kha nangni insil hlak inla, nangni ngeiin fe hlak ro a ti. Chuleiin chun John ziek ei tiem chun, Pathien Naupa ringtu chun mania hrietna a nei a nih ti a. Chu hrietna indik tak nei a, Rom bung 8-na chang 6. Thlarau ngei chun eini thlarau le Pathien nau ei ni ti a mi hriettir a nih. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Inhriettirna dem lova pa piengthara insal hei tam ta ruok leiin. Ei biekin hai a len deu deu a, ei biekin hai a ropui deu deu a, a lam ding ei tlawm deu deu a. Zan nawk chu a rem a le, ei ṭhuoituhaiin lamna ding stage hi lo siem hai sien la. Hieng lai hi nuom um ka hei ti a. Chuleiin chun vawizan hin Thlarau Thienghlim sinthaw ei laia hei inlang ṭan mekna hin ieng angin am a mi ṭhuoi pei ding ei hriet naw. Leiin chun vawizan hin Thlarau sinthaw leia miin facility, sawrkarin ruling party haiin an ruling chanpui, an party chanpui hai facility ieng iemani an hang intlai ang el a. Van Pathienin a nauhai ta dinga a mi pek hi lai hin ei hei hmu a. Ropui em em. Pathien chu inpak um raw se. Hmarkhawmawia camp kan nei lai, hieng thu kan hril lai khan papui pakhat, upa khugal ta, anni laia chu, iem ei ti dinga upa pawl tak kha ni ta ding a na, a ngir dawk a, a ngirna hmuna, Pu, sukdam theina le hriet theina i kawl an ta kha, a hung ti lo am a nih. Ei thuhril lai zinga khang a hung ti chu, ka lung kha kap thut kei khawm, mipui khawm khan ama tieng khan en mur a. Chu a thungal ding ka sawn kha, a la hung kai nawk a, hieng pulpit a khan, sukdam theina kha mi kawl a nih, mi ṭawngṭai pek rawh la ti teu teu nawk a. Thuhril lai zing khan. Chu thil kei mak ka ti khawp el a, kei khawm ku chun. Ana chu ama khan a lo tlung tlat ni ding a na. Kan hei ṭina mipui kha lai khan ṭawngṭai ding khan hung um ta la. Ṭawngṭaina ei hei nei khan an dam pei a nih, Pathien ropui sien la. Chu a inthawk chun Bible hriet theina khawm kha Lalpan a mi pek ngei chu ni ta ding a na. Chawp le chil khan Bible kha ei tiem ding dam kha a hung inlang hlak a. Chu laia ṭha ka ti em em chu Amos bung 4 chang 12-na hi, Aw Israel, i Pathien tuok dingin inzo rawh ti hi ka lungril an lang nasa khawp el a, zana sermon dingin ka lungril an lang. Ana chu ka hmu zo ta naw, tlat el a, thaw ngaina ka hriet naw. An le khaw lam ka zawng ding a nih ka ti a. Bible po po ka pher, ka pher a, umna ding awma ka ring Sam hai dam ka phet a, Isai hai dam ka phet a, ka phet dawk thei si naw lai khan, mak tak elin Lalpan a bung le chang hi a mi hung hril tawk el. Pathien chu inpak um raw se. Chu ka ti man khawm chun ka vawisun chen hi ka theinghil ta naw a. Chu chau chu ni loin ziek dang dang khawm hi ei tiem ta hai hi ei hriet sawng pei el chu Pathien thil mak thaw ni leiin Pathien ropui raw se. Leiin chun vawisun vawizan hin, aw, khawvel tukvera, khawvel thiemna le theology-na tieng panga in hma ngir ding ni lang chu minute 1 khawm ngirna ding san ka nei naw a nih. Ana chu Lalpa Pathienin a mi hriettir, Pathien thuhai hmangin Lalpan in hma ngir thei a mi hang siem hi Pathien chu inpakin um raw se. Leiin vawizan hin ka hril nuom tak el chu unau dit tak el hai, aw, vawizan Thlarau Thienghlim sinthaw eini lai hung inlang mek, campers hai khawm indawng mek a. Ieng anga mi chunga tlung pei ding ei hriet naw. Inthinna Thlarau sinthaw hai khawm tlung thei. Annawleh ṭawngṭai hlawtlingna hai khawm tlung thei. Innuina hai khawm tlung thei. Leiin chun a ieng po khawm ni sien la, tuta ei tiem khawm kha tam tak el Thlaraua a mihaiin ei dawng ding a hril a nih. Le, lam, ti a nih thupui kha. Ei ramin lam hi ei ngaidan le Pathienin a mi ṭhuoi dan, a mi hril dan. Ṭhenkhatin lam hi ieng rak lo an ngai a. Ṭhenkhat chun a hram lam naw chun chu bak nei hle angin ei ngai bawk a. Hieng hin ṭhuom hni nei fe ta nih. Amiruokchu vawizan hin ka hril nuom chu, a tu tieng tieng ṭhuom khawmin a poimaw ve ve na chun a lailung taka lam ding ei nih ti hi ka hril nuom a nih. In hriet thiem ding maw? Hi tienga lam hai lim pawl haiin chei, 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 hei rawh, hei rawh an ta. An ke hen an suk chep a, kar le hieng tieng an thaw a. Hi tienga lam naw hai hin. Ei parona khawm hi chang el ding ka hriet naw. Hieng hin an mi lo en a. An ben sun le. A mak a mak chu, kohran ṭhuoitu ṭhenkhat chu. Ei upahai ka tina khawm an naw, ka ti nawna khawm an chuong naw. Kohran hi hlim dingin an ṭawngṭai pek, an ṭawngṭai pek a, an hlim phat phat le anni endiktu'n an ṭhang. Ui, a buoithlak. lo thaw ni chun. Pastor pa hi chu a lam ngei chu ka ring a, a hmel khi ka hang en a, phawk lai tak. Amen an ziek tlat. Ka hriet naw, an nupui nu ṭha leia lam man el ding khawm. An nuhmeihai ṭhat leia lam khawm an um ve thei ni aw. An le an pa leia lam khawm chu thil um thei. SI kan um lai. Nupui pakhat kha pastor nu kha ṭawngṭai malsawmna dawng a. Mi ṭawngṭai pek ve a dam zung zung an ti. In nu ṭawngṭai malsawmna dawng a Pathien hmang em em bei le. A nang hi aw. An ta nupuihai. Hrilsak nei nuom ta ngai lo hai mi pastor an inhriet ti. A nang hlak hi aw. Ti nei deu a aw, an ti chun chu umzie nei a ni chu ti. A lai khan pastor pa chun, khai, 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 chuong chun ti ding a nih. Kei a zara a ṭawngṭainahai po po hi a hlawtling a nih hi. Ani ni ni raw se maksan ei ti. Aw, le, thlarau sinthaw hi. Eini rawi hin tum dan le inthli dan ei nei a. Pathienin mi a hmang dinghai khawm beisei zawng ei nei a. Ana chu ama khan a en veng veng a, a pal ngam ngam le a baw ngam ngam kha ṭhuoi pei a na. Thlarau tuipui khup chena ka pal laiin kawng chena pal dingin an mi fiel a. Kawng chena pal tia kan ngai laiin iem a ti a. Ei unaupa, inhleu ding. Aw, inhleu dingin maw. A hriet chu inhriet ma ma. A thaw char an ta in ba. Inhleu dingin an mi ti nawk an ta e. Christmas lai po le lam dingin a mi ti an ding. Eini rawi, Mas lai chau hi lamna ding ei sawn a. Lam a ni khawi thupui. Chuleiin vawizan hin Pathien nauhai chu ama inpaka lam ding ei nih. Israel number 1, tin rawh le boy. Microphone khat chel chawi thei inla chu maw. A ṭha, a ṭha. Ring deuin mipui tieng hal la, pronunciation fel deuin tiem ro aw. Exodus bung 15 chang 10. Chun zawlneinu Miriam, Aron farnu chun phungte a lak a, mihai po po chun phungtehai le lamin an zui a. Chu, Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Tuipui Sen hung pal kai a, hin a mak a makin Aigupta saltang an hung suok a, mi nuoia nuoi telhai kha. Aigupta sipaihaiin tawlailir le an hung nghat zing bawk a, an hma tieng hlakhai Tuipui Sen sen zawi zawiin a luong zing a ra si a. An ta ding chun beidawng tlat tak el, hma tieng fe thei lo, hnung tienga min bawk ding le sat ding an hung kin zawn zing laiin, mak tak elin Pathien mi Mosie kha, Lalpa, tuipui chunga i ban phar rawh ta, ban a hei phar sar khan, tuipui thil, Pathien thilthawtheinain tuipui kha a kir a. Tieng pang le tieng pang hin tin rawiin a hei um el ta, lailung tak el kha va ṭaw rawi em em a. Nunau hadam tak el an lawn bawk theina ding le, patling papui tar le bawrhai khawm hadam tak el a ban an kai theina dingin Pathien thilmak thaw hung inlang a nih, Pathien ropui sien la. Leiin chun Israel mipui a nuoia nuoi telhai ral tieng an hei kai a, an hei suok char an thilthaw hmasa tak el chu. Khaw, tuhin chu Tuipui Sen a inthawka ṭhuoi suok an ei um ta. Saltang suok ei ni ta lei naw, ka in hmun ding zawng ka ti, ka in ban ding phun ka ti khawm an ti nuom naw a. Aw, khai bu ka fak ding bu sawng ka ti khawm an ti nuom naw a. Ei dam rawlna ei phing a ṭam, ei dang a char. Aw, ka naute khawm a dang a char, a phing a ṭam. Hei haw, tlai la hei sawng te teng ka ti khawm an ti nuom naw a. Nuhai chun a rawn tin rawi a naw, mi le mi rawiin khawng te la bang lam dap ta bel a nih. Vawizan hin ieng leia lam am an na, saltang suok an ni leiin an lam a nih. Thlarau saltang suok nang khawm i ni chun ieng leia Lalpa i chawimawi thei naw am a na. Saltang suokhai chun hlimin Lalpa an chawimawi hlak a nih. Khawngte le lamin Pathien an chawimawi a nih ti hi Lalpan a tharin mal mi sawm pek sien la. Aw, ka unau dit tak el, a rawn ram pa mi re mi hin khawngte laka hin an lam dap dap a, Pathien an chawimawi a nasan chu. An ta dingin Aigupta sala rinum tak la umna inthawka ṭhuoi suok an nina le Tuipui Sen lo zo zo a mihriem hratna a lal thei lo ding kha. Pathien thilthawtheinain kha tuipui kha bawk an pek a. Pathienin a ṭhuoi suok a. Do le ral kara umhai kha aw zalenna ram an hei um ta. An ram ding tak el Kanan ram an hei lut dinga an hei kaina peina khan, an hma tienga Jordan a la um a nih ti hre zing sien la khawm, sal an tangna suokna taka inthawka hlim an ni ta lei khan Pathien an inpak nghal a nih. Chuleiin vawizana ṭhalaihai, campers hai hi Lalpa zara thlarauva sal tang suok ei ni ta chun ei thaw ding poimaw tak el chu, aw Pathien chawimawia lama Lalpa rawngbawl ngam ding ei nih, Lalpa zui ngam ding ei nih ti hi Lalpan a tharin mal mi sawm pek sien la. Thlarau ra pakuohai ei en khan a hmasa taka khan hmangaina dam, hlimna dam a ti nghal a nih. Thlarau ra a hmasa tak chu hmangaina, hmangaina chu iem a na, mi'n Pathien hmangaina dawng a, Pathien hmangaina leia hring lo hringa inbuk a nina le, zar lo ba hlaka inbuk a nina le, ro hlawtu ding ngam a ni nih ti, Pathien hmangaina leia a chan a nih ti mi'n a hriet pha pha le, Pathien a hmangaina tak kha thlarau ra pakhatna a na, a pahnina chu hlimna a nih. Hei ha, Pathien nau ni mi'n an hriet pha pha chun a hlim naw thei naw, a lawm naw thei naw a, a thlamuong naw thei naw a nih. Aw, hlimna dam thlarau rahai laia poimaw em em el. Hmangaina dam, hlimna dam, thuhnuoirawlna dam, insum theina dam, theina dam, neina dam a ta. A hril zut zut lai khan a poimaw em em hai pahni chu, hmangaina le hlimna kha pahnina, pakhatna le pahnina a sie a ni kha. Leiin vawisun hin aw, mi ri mi rawi khawm ral an kai char a, an thaw hmasa tak el chu khuongte an lak an lam nghal a nih. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Lamna ding san i la hriet naw ni chun, i lamna ding san i la hriet naw ni chun lungsiet um tak i ni nih. Kei khawm mi an lam hin mak ka ti thei a ni naw, ka ti thei a chun. Ana chu thlarauva hringna ei hang nei a, lam zawla Lalpa ei hang zui chu an hawina tak a nih. Lam zawla hman Lalpa ei zui ngam naw chun chu a dang a lem chu hril ta naw rawh. Tripura ram thima chu i fe chu ring a um naw. An hawina tak Pathien zui ding a chu. Khuongte le lamin kan to reu reu dawn an ti. Iengtin am a ti? Ei ṭhalaihai hla hlak chun thiem bawk. An lo hriet vawisun kan fak zel dawn. Hallelujah, hallelujah. Lalpan thil ropui min ti sak e. Lalpan hla thu tharin mal mi sawm pek raw se. Chuleiin khuongte le lamin Pathien chawimawi ding ei. Le dawt a. Sawt taluo mei ti. A hming chu David inpâk a ni a, khuongte le ṭingṭang le ama inpâkin hla sak hai sien. Chu. A hming chu lamin inpâk hai sien la. A hming chu lamin inpâk hai sien la. Khuongte le Pathien hming chu inpâk ding. Ama Solomonin hla phuok kha ti. Inzapui um khawpin chawimawi ka ti. Inzapui um khawpa chawimawia lam ding ei. Khaw pakhata camp kan nei lai. Kan hlim nasa khawp el a. Ṭhalai ruol hei en la. An papui te bawk hai le ṭhalaihai hlim nasa. Kut lam tup. Biekin khawm khawm hmun iem a za chu kan sir khawk niin ka hriet. Zing kan hlim nasa. Zingkar ka tho hlim khan papui pakhatin, "Pu, vawizan tieng chu kan ina bu hung far aw," ta in. A lawm de ka ta, "Iem ei hme ding le?" ka tin. Ar in tui lai ka that a na. Hrap khat kha bu dei ta, hrap khat kha si zo hme pawk insuong ei ta, ei fak ding a ni ta. Ni raw se ka ta, ka lawm khawp el a, kei khawm chu mi ei sawl bawk ta, tlang rama chu ar ei hei that ai dam hlu a hlu ve na maw. Crore 1 lukham hnuoia sie la khawm san chawk ding um chuong lo chu. Chu laia min ar ka that, ar in tui lai kher an hang ti nawk lem chu. Zan tieng kar ei nghak lai ni speaker ei na chu. Phur em em in kan ban khawm ta ngei a, dar 10 le tin. Sa revival a hung tlung lam tak a, an biekin kha len khawp el a, biekin nek hin a len a, dung khawm a sei a. Presbyterian kohran an ni. Chu lai chun, chu pa chu, mi lan a hma lan khawm bek bek lo, chu a voi khat hung inkhawmna ve an ti. Revival hnuna hang nawt khan thaw ngaina hre lo kha. Mi hienga rau an hang lam dup dup lai khan, hieng hin hieng lo va tlan. Tlangval ruol hei baw hluk ta. A ha tawk hiu a um kha, a hmai khen ten a na. A pawi tla. Tan ku chu. Zan tieng chun an le maw, an mi la hung ko naw zing la ka ta sana pen fe kar ka nghak naw. Iem an chen zo khan fel ka ti ka ta ka zuk fe ta ngei a. Ka zuk fe chun rum hut. Ka hei lut a na iem sang lik. Pu, bu fa thei ding kan ta le. Iem a ti le. Voituk khan i mi hmu naw maw? Ka lo hriet naw, kha bel kei ka lo ngaituo tak chu ar in tui lai ei fak ding ti cha. Ei ṭhalaihai khan an mi baw hluk a, cement tlung chang a chang, ka ha ka zuk tet a na, hi po po ku hian tala an hning sa fak dan ding khawm a um. Mi ṭawngṭai pek lo rawh pu. Sahriek naw lo rawh, sahriek ta kan hma hin kan hang thim kan. Kan ṭawngṭai zo iem a ni zo khan a dam hmak a, ar ruol a ret a nih. Pathien ropui raw se. Chu hlimna revival hung maw. Ropui a khawp a, a inhawi kan ti. Hla khat le kan ti deu thaw niin ka hriet an veng khan ka un. Ka ruolpa Vanlalsang an ta, ka sawi ka fepui pa. Kan fe tawm chun hieng a ti. Ei um sawt ta bawk a, a thau lal el an ti hi tin naw. Hoi a ti deu ni naw, a thau lal el an ti. Pathien Thlarau sinthawnan min hang chang a. Hlimnan hang chang chun lam rawh, lam naw rawh ti ruol ni lo a. Inthawtirtu'n an thawtir a na. Thlarau thuoia umhai po chu Pathien nauhai an nih. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Thlarauin mi a thuoina hmasa tak chu piengthar an ni zara, a thuoina hmasa tak chu hlim rama thuoi phawt a nih. Piengthar zo hlima lungsen ni awm tak. Thaw ran an um ngai naw reng. Ka piengthar a tun chu kal. Kei zani lai taka ka piengthar ka na tia ienga mi la sak lai a lo. Ienga thawl chu piengthar an um naw hrim. Piengtharhai reng reng Thlarau thuoi hmasa tak hlim rama thuoi phawt. Lawmna tak el lungrila ka nei hi Isu mi pek a nih. Hnuoi lawmna neka lawmna ropui van lawmnain ka sip a nih. Lalpan hla thu tharin mal mi sawm pek raw se. Sam number 4-na chang 7-na khan a ti. An lungrila chun hlimna taka lawmna ka sie pek a. Bu le uain hai hawk changa an hlimna neka a sie. Chuleiin chu hlimna chu in campers-in in hung dawng pha chu in hlim ding a na, in lam nuom ding a na, tu min mei khawm veng naw ro. Hi tienga ei ṭhuoituhai, hi tienga nupui papuihai uksak naw ro. Paulan van le khawvel en nuoma siein kan um a ti ti. Van le khawvel en nuoma ei um lai chu, hienga biekina ei lam lai dam, Krista leia rinum ei tuor lai dam, Krista leia harsatna ei tuor lai dam, Krista leia ei nei po po thawlawma ei pek a, eini tieng pang ṭam ngawi ngawiin, ṭam ngawi ngawia, harsa ngawi ngawia ei um lai chu van nin an mi en nuom a nih. Eini ruolin five star hotel-a ei riek lai dam, bazar-a showroom pui deu deua ei lawl, ei bazar lai khu hi van le khawvelin mi en nuom lai a nih ti hriet ka nuom. Paulan van le khawvel en nuoma siemin kan um a nih. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Chuleiin khuongte le lamin a hming chu inpak ro. Min la sak a, mi hi ni tan pai vel hen pil vel lai. Ṭhenkhat hi chu chu. Ni, ni. Thaw naw lo lai. Isu khan i lang an ta ding Calvary Cross-a. Saruoka ka thi pek. Kan hlanhai an min pakna, an min chawimawina. Hi ngan thaw chu. Ka benel ding. Hieng lawm lawma hmangaina leia, van ropui rangkachak khawpui, angel zai mawina hmun ropui, rimawi tinreng an chawimawi lai maksanin Bethlehem le Calvary-a saruokin an hem te. Chu inpakna ding chun maw, i kut le i ke i lan ro ding. I kut le i ke khuo va ni si naw, i kut le i ke khuo va ni si naw. Inve thi in i thil ding mawi tai sak ei sak a ti. Chuleiin campers hai thlarau malsawmna in hang dawng a, lawmna lungril in lungril thlarauin sin hang thaw phat, in tiem loa lam suok ngam dingin Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Le dawt a. Sam number 150:4. Khuongte le lamin ama chu inpak unla, ṭingṭang thum thum le tuitein ama chu inpak u. Chu, khuongte le chau khawm a ti ta naw. Ṭingṭang le theihle hai le. Tulai ṭingṭang theihle ti hai hi nekin keyboard hi ei hmang ta. Bible an siem lai khan keyboard la um lo an lei khan maw. A um laia, a um um kha a zuk ziek el. Keyboard hai dam Pathien inpakna dinga ei hang reng hin nal. Solfa bida hla an sak leia revival naw anga ngaina lungril hi poi a, poi a nih. Kei elementary ka pass bia, distinction. Intermediate exam hman phala thei ta loin ka um a. Solfa bit hai dam hi lam an hoi dam chu. Immanuel a thi zam a ti hai dam hin thaw ei hei lam chu. Ya, mi keyboard ne. Ei thaw ding a nih. Aw, ṭhalai hai. Chun, Amen, a va ropui ngei, Lal nau ka lo ni ti hai dam maw. Keyboard lei hang lam chun, hoi a, pin. Chuleiin chun hi lai khawm khan, theihle le, khuongte le theihle le, darbeng thek ri chi tin reng le Lalpa chu inpak ro. Lalpa ni tieng a ni phat le revival maksan a ngai ngai. Poi a poi. Revival ei chang tak takna dingin solfa khawm thiem tum lem ei tiu. In hriet thiem ka hril chu. A san chu tuhin solfa ei inla ei musical hai khawm ei hung changkang pei a inham khawm. Independent hla hai khawm hi a solfa an hung siem pei an ta hi. A san chu a thluk hai kha solfa hre naw ta dingin mi sak ei va hriet naw chun sak dan ding um ta lo a na. Solfa thiem hai ta ding ruok chun mi la sak hre ter naw la khawm solfa ei ni ta. Do, so, so, mi, mi, do, re, re. A ni chun kha zui khan ei sak el ding a na. Chuleiin solfa khawm kha hlima thlarauin a ṭhuoina ding chen a poimaw a nih ti hi ei ngaituo sa ka nuom leiin ka lei hril sam sien la. Chuleiin a poimaw em em Pathien ei chawimawina dinga hin. Aw, thil ri chin tin renga Lalpa chawimawi hi a awm reng a nih, a phu hrim a nih Pathien hin. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Le dawt a. Samuel pahnina bung 6 chang 16. Chun Lalpa bawm chu David khuoa a lut lai chun Saula naunu Mikal chu tukvera inthawkin a lo thlir a. Lalpa hmaa David lam leiin chuong chu a zuk hmu a, a hmusit lungril ta a. Chu, a dawt chel khan hung tiem nawk nghal ta u. Samuel pahnina bung 6 po kha hung tiem el ro, a dawt char pathum nin ka hriet. Samuel pahnina bung 6 chang 11. David chun Mikal kuoma chun, I pa le a sunghai po po aia mi thlang a, Lalpan hi Israelhai chunga lal dinga mi ruottu Lalpa hmaa i sawn naw, Lalpa hmaa chun lam awm hrim ka nih. Chun a dawt a. Samuel po kha la tiem ding aw. Pathum, a dang a la um Samuel. Pathum maw, a ṭha aw, pathum po kha tiem ro. Sai an ta? Maw. Aw, ni raw se, la tiem dal ro naw le. Aw. Lal David kha, in ruolnu khan chang 23-na lo en raw se. Aw, last na ning ka hriet. Lal David kha, a lam bawng bawng a Pathien bawm an hung zawn kha. A lal ṭhungpha inthawkin an chawm tla, a ṭum tla ei ti ding. Pathien thuthlung bawm an hang zawn. Ropui em emin a thienghlim em em el a. Kha thuthlung bawm kha an va lak lai khan, anni laia mi Mikalin a hei them a. A hang ngam lei khan Pathien a lungawi naw Mikal kha. Ka ṭawng suol. An Uza kha a that el a nih. Uza kha Pathien bawm hienga va nam lei khan a that a nih. Hmar ṭawng khan a chu an let dan kha fie tawk naw ka hriet a. Chun Pathien lung chu a sen ta thut a, Uza chu a that ta a ti a. Hmar Bible khan. A le Pathien lung kha ieng leia sen ta thut el am ning a ta ti kha question a um thei an tih. Kuki Bible-in an let dan chu ṭha ka ti em em chu. Chun zalo ta Uzzan a bawl ziein Pathien a lunghangin a that ta ei ti. Ei hriet thiem. Inzana nei lova Uzza-in Pathien bawm hienga a va nam lei khan Pathien a lungsen a. Uzza kha a hmuna that nghal. Cachar vai ṭawng takin loge loge na thi. A thipui tak. Kha lei khan an ṭi ta a, an zawng ngam ta naw lei khan an maksan a, Git mi Obed Edom ina khan thla thum sung a umpui a, malsawmna dawng a nih. Kha bawm khan hung lak a, zani zan khan ei hril ta. Jerusalem a hung tlung khan Lal David-in lut el ta ei ta tawi zawng. Lal David-in a lal ṭhungpha khawm tlak la thei loin kha bawm khan a lam ta bawm a. Kha a lam lai khan Mikal khan a hmusit lungril a ti. A hmusit a, lal ropui tak Lal David kha a lam el khan nuhmeihai lai a, sela nunghakhai laia a zuk lam kha hmusit a nih. Pathien lungril a tawk em em chu ning a tih. Kha a eng a zuk hmusit lungril khawm kha Lalpan a lo thei dan. Lal David hman a lam chun eini ruok khaw khat lal khawm ni lo ei na. A nei rawn pawl tawk tawk, a nei pawl tak khawmin crore 1 bank-a nei ding hi chu um rak lo in ti vui dan an khawm a hei chu kina. Lal ding lem chu ei um naw hriet sa na. Ti rawh upa pa, upa Henry. Ei upa pa sa nei pawl tak khawm a ni ding. Lal David-in lal dan dan ropui a nih. Ana chu Pathien bawm hma khan chu lal ka ni khawm a ti nuom naw a, a lal nina a hlip a, a zu lam bung bung. A lam lei khan Mikal khan a zuk hmusit a, iem a law a, chang 23 hung tiem ro le. Iem a law reng en ei ti le. Lal David lam hmusit lei khan Lal David iem a law. Samuel pahnina bung 6 chang 23. Chuongchun Saula naunu Mikal chun a thi chenin nau a nei ta naw a. Chu a thi chenin nau a nei ta naw a ti. Ieng leia Lalpan a sul a sukping pek am a la. Pathien bawm hmaa lam David a hmusit lei khan Pathien lungsen a, nau nei thei lo na siem. Chi um a ni aw. Mi lam hai dam hi lo insir mei mei naw. Isai bung 57-na chang 5-na kha hung tiem ta u. Zuk zang dawk pat inla. Isai bung 57-na chang 5-na. Campers hai chun ving ran ro aw, Bible ei en pei tak tak ding. 57. Nang hi thingsaisui su laia. Ro, ro chang 4-a khan, ro chang 4-a khan. Tu am nuiza siemna dingin i hmang hlak a. Tu am inler i phen khum a. Inlei i thlak khum hlak a. Bawsietna nau keng thitna tlahai lo am i ni. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Tu am nuiza siemnain in hmang a, inlei in phen khum a. Inler in phen khum a, inlei in thlak khum a. Hi khawm hi, Lal David khan nuiza siemna a hmang le a lei a la thlak khum khawm ni lo, a lungrila hmusit lungril chau hman kha Pathien a lungawi naw a, Mikal khan nau a nei naw a. Chi um a ni aw Pathien. Eini ruok chu mi nuiza siemnain ei hmang a, mi lam ei insir a. Pathien hi lunginsietna, sip a ni leiin a mi la zaidawna, hmangaina huna la um ei ni leiin a mi la ngaidam a, mei mei a na. Kha laia rel anga rel ding kha ni sien la, mi lam insir hai dam hi chi um a. Tu am nuiza siemnain in hmang a, tu inler in phen khum a, tu am inlei in thlak khum hlak a. Chuleiin a poimaw em, Pathien inpak. Pathien chawimawia lam ding ei ni. Lal ropui tak Lal David hman Pathien hmaa lam chun nang le kei lem chu Pathien inpaka lam ding reng. lam ngam dingin Lalpan tharin mal mi sawm pek raw se. Ka pieng thar lai khan kei khawm, ieng lai tieng pang deu nin ka hriet, ieng tieng pang hin ka ṭhung a, hla an hung sak a, vel khat an hung sak a, vel nawk chu ngieng dawk a ban phar ding ka lungril an lang thawr thawr. Ana chu ka thaw thei naw. Ka vel thumna khan ngir ngei ngei tang ka ti, ka ti le, vel thumna sak ta lo nan tawk. Ngir hman loin kan lim tir a. Chu zoa chun hung thaw nawk a. A hmangaina a ka chawlin ka pana mi hriet. Hin chu chu ka ngir ngei ngei ta ding. Hieng ka ngir chu dan chu. Mi chom ka en le kan sim nghal a nih. Min hung an ti ka ta. An sim nghal a, ka ngir phat a, ka kut hein ka thaw a. Kha ne kan lin deu. Thaw nawk a hieng chen chen hung thaw ta. A tawpa ban phar a hung lang nawk ta. Yes! A ban hoi deu, ban hang phar a. A zan nawk khan chu lam zawl fe ding ta. A ba fe chu nupui ruol thafanin mi zawn naw ni ham. Eini a ruk ruk an hnung ka zui tum lai, an ni ruol thafanin. An mi lo zawn a, vawrin an mi lo vawr naw. Kha lai khan Lalpan a mi ṭhuoi ṭan a nih. Pathien chu inpak um raw se. An hoi em lei khan hieng Pathien le promise, Pathien kuoma le promise thutiem ka nei ta. Pathien kuoma. Lalpa, zana khuong an vuok a, dar an vuok a, khuong an ri ni phat chun biekin hin hung hlak ka ta, lam zawl a intuok hlak ei ti aw. Pathien le intuok ngei ngei ding lam zawl. Thaw ta. Christmas lai le revival buot bet lai khan chu an hoi el ruol ding ei la hau a. June, July thla lai chu chan. Khuongpuhai khawmin, khuong an vuok khawmin, mumalin an vuok thei ta naw, inpumin an vuok a na, dung dung, dung dung, dung dung. Meitei khuong ri khawm kha maw. Fur ruotui hung tla, tlang ram lem chu electric ieng tik um lo chu maw. Fur ruotui hung tla ei khuong ri khawm kha a dul ta kha ti. Paduk, paduk. Christmas lai, revival bawk le la, kang, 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 ti pang pang a khuong ri kha, a tla hnuoia, paduk, paduk. Kha laia, amen, hi ngawt kia hang lam chin tak deu. Ana chu Pathien kuoma ei ti ta chu thaw. Min lampui ding kha ka hmu naw. Kan venghaiin, khu pa kha fe suol an ti, ti, an ti a. Fe suol an lam naw, hre lo pu khu. Ieng ti pieng thar am a ni an ti chu. Ieng ti pieng thar am a ni lam bak hre lo an ti. Ei, buoi thlak dan ei ni rai, measurement chawi hei tam hai tam. Ka chu. An thaw nawk a, lam chawl ta naw, khuongte pakhat ka vuok siet ta. Khuongte thar a ngai ta, khuongte ka nei ta naw, thar lei bawk ta lo, jerrycan bur, jerrycan in hi. Tlang lam chu khan van ti la na nei hmang le. Kan bur hei vuok chu kang kang a ti ve tho te. Hang vuok nawk chu zan thum bak a dai le, an tin. Thaw ta, kang khan biekin khan lam le, in tieng lam le, biekin lam le, in tieng lam le. A tawp tawp a khuong lawm a ni khuong mi til. Lal khuong lawm a ni mi tin naw. Lal khuong lawm a ni mi tia. Vawizan hin chu lal khuong lawm hin ruol a hau deu deu a ni ti. Pathien ropui raw se. Chuleiin chun lam zawla i zui ngam tar khan Pathien ṭhuoi pei an che a. Hung pei a, thlarau ram hung lut pei a, fe nung lal kum thar rama Bethel-na ding ka pek che, hmun fe rawh ti. Ka zu zawng ta, ram khan. Hmu ta naw hrim hrim ka beidawng a, ka hung kir a, Pastor Lalnei le, Lalnei le, pu, ka lungrila Pathienin, fe la khu lai khun ram khun pu kum a ti, zu i ṭawngṭaina ding a mi tia, ka zu zawng le ka hmu naw, an thaw ngai naw te te, Pathien rawl naw te te mani, i em a na. Pastor Thangngur khawma ṭawngṭaina pu ka nei kha ti, Pathien chun a ti ni naw ni. Ka fe thla nawk a, hla ka sak a. Vantieng tuipui ral tieng aw, hla taka inhmang zawng dingin, misuol sika thi dingin, van lal nau ngei an hung tir a. Aw, thina, kei ka hring ta ti kha chu kan sawm lam hung ka hriet ngai naw. Khan tuor ta naw leiin, Lalpa, a le Bethel hmun ding puk chu a tak tak na um a le min hmutir ta. Ti zo khan a lim kha hung lak a nih. Hi feng i ta, lung hieng hin lo um a ta, hieng lai hin ventilation angin, lung inperkup angin, boruok hung lutna ding um a ta, tia hin lang a fe ta chu. Khuongte ka lak a, chem ngei deu ka chawi a. Fe pei a, fe pei a. Lalpa ka khaw lam ka fe pei ding, fe pei, fe pei lai khan tum a tieng a tum. Hang fe le, a ti a, sa khan rui zam lo ma kha puk khan. Ṭawngṭaina va hmang, van hoi lawm lawm. Oh. Training i nei ding a nih, Pathien Thlarau thaw ta. Zung tam a tam lai khan hin, lunghai kha rem a, piengthar le hnungtawl le. Siem hlak a na. Sandamna zawng mek le, hnungtawl le. Lunghai lai sermon ei hei thaw, amen hlak mi ti pek ta lo ha. Rawl bang baw chei na le ni. Unau dit tak hai ei ta chu i. Ngan ngai chuong lo an na. Chei, chei, ra, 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 tam thaw tak tak lai khan lunghai bak hai zuk yang. A mak chu lunghai khom khan amen, hallelujah, an ti ni awm tak khan min hmutir, min hriettir a le. Pathien hi a va ṭha le aw. Kha lai khan a min training tir vawisun ei hril hai maw. Hallelujah. Ei university. Va ṭha de aw. Vawisun han campus hai tlawm zawng ka hril ta. Ei hril ta, Pathien zarin, Pathien ropui sien la. I zui ngamna pei khan Pathien Thlarau na thu sien. Khuongte le lama chawimawi a man pak. Lal David kha, Mikal nuhmei khan a musit leiin Pathienin a sul a suk pek a. A tar chenin nau a nei naw. Nang le kei, Lalpan van khawpui hluo dinga nau a mi nei chu. Ieng thawn am lam naw ngei ta, ieng thawn am hlim naw ngei ta. Papui, kei chu lam chi kan le tia discipline deua umhai khom hei ti a hriet. An tia chu, a chi an kawl naw leia lam naw mei mei. Chi nei hai sien an lam el ding. Tlang a lo an fe a, bahrik pakhat man san hung pai hmanin, innui vur vurin an hung a na. Bahrik mani ram ar pakhat pai ringawt hmanin an hlim a na. Chatuon hringna neia lam lo kut chang lo chu a nei naw a ni tina. A baipa hai hi. Umrangso um lai e zin hei pei tak tak hlak ka ti. Ei chu khalai khan la ṭhang bek bek lo ka na. E zi kohran in ding dam an awn um kha, in thum in li man ni. An hlim thei dam hlak sa. Kei kha hlim hlak lo a hang ṭhangpui hlak ka na, hall dawh a fe hlak. A san chuan pastor pa khan Laibung pa ni em leia ka fe mei mei. Khawbung leia fe, thlarau leia fe khom lan ni lo. Malapa hi, Malapa mei ding. Ei parona hi. Tang lai khan ama khom ngaisak bek bek lo, mi ṭha hrim hrim a ni leia kha ṭhang a lam ve hlak ni ding a na. Nep ko tieng an fe phat phat le buoi nawk tho. Ana chu, e si bik in a lut phat phat lam nawk thei tho. Kha nun khan um zing sien chu vawisun hin ei lai thang ta naw ding a na. Pathien hi chu va ṭha de aw. Chawkpawl nuna um kha phal naw leiin a hung khal hran tawp a, dikku chen a hung khal hran a nih. Lal khal hran ram kan chuong kai ti kha sak la ni li kha pui ding. Aw, lo van dam bing e, a dan um sung hmangaina, dikku chen mi khal hran ti la ni. Lalpa, hi lai hmuna hin, kohran enkawltu dingin a khal hran se. Pathien chu inpak um raw se. Leiin chun vawizan hin, Pathien inpaka chawimawia lam ding ei nih. Le a dawt a. Isai bung 51, chang 11. Chun Lalpa i kalhai chu kir raw an ta, hla sakin Zion chu hlu an tih. Chatuona lawmna an hmusuohai chu um ta an ta, lawmna le hlimna hmu an ta, lungngai le inlungna chu thaw ta an tih. Chu, Lalpa inthlanhai chu kir nawk an ta, hla sak kumin Zion tlung an tih. Thlung reu reu kumin Zion thlung an ti tin ta naw. Inngum manin discipline deuin hin Zion thlung an ti ti le. Hla sak pumin Zion thlung an ti, chatuon lawmna lu chunga um tang a ti, tai sak a ti. Lalpa inthlan mi piengtharhai chu lawm pumin Lalpa Zion ei pan ding a nih. Zion panin kan phen, khawpui mawi, khawpui mawia chun Zion tlang kan lawm, Lalpa Pathien khawpui mawia ni si ei ta. Zion pana penghai hi, ma inpaka lam puma Lalpa rawngbawla Pathien hnung zui ding ei nih. Mi an lam naw lai khawma lam ngam. Decision lak tum ro. Na ke tai hril ka ti. June, July thla lai mi an lam ta naw lai a va lam ta. An tak ṭal a nih. Ana chu kha kha tak kha a man a tam a nih. An tak i thaw po le am, a value a hlutna an sang thlarau ram. 500 i pai laiin 100 thawlawm i pek chun a hlutna um bek nawh. 500 i pai lai khan mi ta dinga 100 i pai sa kha la sa la 600 thlak la khu chun a value um. In man ti maw? 500 i nei lai khan mi ta dinga 100 i pai kha. 500 le 100 kha la sa la puk la pe la chun value um. Ngam ding. A ngamhai kawla value um pei. Chuleiin chun a nih, Paulan, kan theina po po bak an rawng kan bawl a ti. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Lai vawizan hin ṭhalaihai, campers tuta campers hai chu, zing le zana kohran ṭhuoitu ding zinghai in lei. In thu ngaithlak hi puitling deu nei thawn. In vang nei dan ang hi. Speaker ei ni lei ei nuom nuom va hril el thei an le, a hung tlung naw chu. Ei hril sa vel nei hril kawl, ei hril kawl a, ei ham a so, ei um el. Bible-in fatu dinga inthawka fak ding hung suok ti ku kha in vang nei. Pathien chu inpak um raw se. Le dawt a. Psalm number 15, chang 1. Aw Pathien, Zion-a chun inpaknain a nghak zing che a, chutiem chu i kuoma chun hlen ning a tih. A dawt a. Fe hmet ei ti. Aw. Psalm number 41. Pathien hming chu chawimawiin hlim takin hla sak unla. Jakob Pathien chawimawiin hlim takin hek un. A dawt a. Psalm number 100, chang 1, chang 2. Ram po po hai, Lalpa chawimawiin hlim takin hek ro. Lawm pumin Lalpa rawngbawl unla, hla sak pumin a hma hung ro. Chu. Hla sak pumin a hma hung ro. Lawm pumin Lalpa rawngbawl unla, hla sak pumin a hma hung ro. Min ni, ni, ni ka ta, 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 ban pharang lawm lai a. Ṭhenkhatin. Ni, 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 ta, ta. An ben dan le an rawl khan an ni naw. Ni, ni, a ni ka ta, ei lal a hung tum a hmangai tawk loin cross-a thina min tlan ta, min um dan ding an hriet naw. Zan khat chu phone ka dawng a. Camp kan zu nei Tripura an hung tlung. A imu chu khawp la. Ka lo inhnil ta te. Phone ka lo hung, ka hung vet a. A voi thumna khan ka meng zo naw pum pum khan ka meng a ka zuk en le an upa pa khan a. Ka zuk lak a. Hello, iem a na, ka lo in ta ni ka te ka ti. Ei rawihai hi ieng ti ding am an ni ding. Bethel an fe a, an nui, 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 fe suol ni tang. Speaker pa ieng tin am ei thaw ta ding hung ti. He, an fe suol, an fe suol naw chu. Bible en ro le. Bible tiem chu. A lo ni ngei hi te. An dawng ṭha lem an un hi te ti naw. Thlarau sin thaw leiin innuina thlarau sin a hung thaw an nuina maw. Nangni khawm in chang el thei naw in vang nei zing a ve. Ngai chet chet ro thu hril. Psalm number 126 ka pek cheu. A pek naw cheu chun tiem ta u. Psalm number 126, chang 1, chang 2. Counseling sermon ang zing ei na an hmaw bek bek da lai. Psalm number 126, chang 1, chang 2. Hmu hmasa san tiem el ro. Sam number 116, chang 1 le chang 2. Lalpa in Zion salhai a ṭhuoi lai khan, mangang mangtuhai ang el ei na. Chuong lai chun ei bau chu inluiin a sip a, ei lei chu hla sakin, chuong lai chun hnam tin laia chun, Lalpa in an ta dingin thil ropui takhai a thaw pek a nih, an ti a. Chu, Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Zion salhai a ṭhuoi kir lai khan mangang mangtuhai ang ei na, chuong lai chun ei bau chu inluiin a sip a, ei lei chu hla sakin. Anni khawm saltang suok an ni lei khan an leihai kha hla saka an nui, an innui a nih, an hlim a. Chuleiin miin saltang suok thlarauva zalenna an hang chang khan, Thlarau Thienghlim sinthaw leiin mi kha an innui hlak a nih. Moria camp ei hang nei khan, an local secretary pa nuhmei kha hung innui naw. An le a local secretary nuhmei tak an ni lai chu. Anni khi Pathien zarin fak le dawn thu a khawm, in le lo a khawm a nei pawl tak, an chung en tak an na. A nuhmei kha hung innui ta chur chur. Hieng hin a ruolhai dam kha khi kha an innui a. An innui, an kai pei, an kai pei, nuhmei pa chau ni ta lo. Papui te bawk ruol, tlangval ruol khan an hung nui ta. Thaw ngaina an hriet ta nawh. Lalpan Zion salhai a ṭhuoi kir lai khan, eini a chau ei ni le, anni lai Zion sal a ṭhuoi kir lai khawm khan an lo innui a, hla dam an lo sak a, ṭingṭang dam an lo rem a, khuongte an lo vuok a, miri mi rawiin an lo lam dai ta a nih. Vawizana lam hi nang le kei ei ṭanna sawt naw ro. Lam thum tin a suol an bang a, commando thisen puon silin kir an rel naw e. Lam thum tin puon hin thum an lo bangna vawng an mihai. Chuleiin chun vawizan hin Pathien chawimawia inpak dingin, lam zawla lam ngam dingin, Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Le dawt a. Mana inchawk in sawn naw, chuleiin in taksa chun Pathien chawimawi ro. Pathien chawimawina ei taksa hi ei hmang ding a nih. Le dawt a. Job bung 4 chang 11. I bau chu innuinain sip a ta, i hmur chu inpaknain sip a ta. Chu. I bau chu innuinain, i hmur chu iengtin am a ti? Hlimnain maw. Le dawt a tiem ro le. A kuoin singthakhai, Lalpa thu hi hril ro, ringumna, nangni le Lalpa le, a hming leia nangni a suktuhai cheu chun, in lawmna kan hmu theina dingin Lalpa chu sukropui ni raw se, an ti a, nisienlakhawm, in zak lem ta an ti. Pathien Thlarau sinthawa inthinhai khawm kha maw, a um a ni kha, Bible khan. A nuisantuhai cheu kha an lan zak lem ding a nih, a ti naw. An zak lem tang an ti, ti naw tawpna tak khan. Inthin sa sa. In kuta Thlarau sin ang thaw inthina dam in chang khawm inṭi naw ro aw. In Bethelna Thlarau sinthaw nung changa in inthin khawm inṭi naw ro. Bible-a an ziek, Lalpa, kei maw, suol tak el hi mi pawl ngum a. Inthinna Thlarau Thienghlim sinthaw min dawngtir ka lawm che, aw Thlarau Thienghlim. Ti ngam in ti, chu ngam ding chun inbuotsai ro. Na ke in pe hin hul ṭek ṭukin. Marsi thla a lo vat pam ṭal ang elin hung um palin tiin lau a nih. Thlarauin a ṭhuoi dan ding cheu kha speaker khawmin ei hril thei naw a. Nang khawmin i hril thei naw a. Iengtin am a ṭhuoi ding cheu, a ṭhen inthinna am a pek ding cheu, a ṭhen ṭawng hril loin am lo thaw ding cheu. Kei khawm malsawmna ka dawng lai hin ka ṭawngṭai a. Ina min mi hrieng an ti ka ta, ka ṭawngṭai a nih. Ka ṭawngṭai, amen, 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 amen. Hei ro, Zion, Zion. Min hriet ti ka ta. Pa khar ṭha nawk a, tun chu ṭha deuin ṭawngṭai ka ti ka ta. Hin ka kut ka sie then rawng a. Lalpa, lawmthu ka hril che ti zo khan. Chei, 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 hung ti nawk hlak. Mi khan mi hreng an ti ti kan lau kha an chu. Ana chu, a tawp tawp khan chu a hre nuom nuom hre la chang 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 raw se ka ta. Kan per an ta kan ṭawng lai khan maw. A fan noi, oh, kha. Ani an hoi ka ti ang an hoi kha khawvel ka tuok ta ngai. Pathien ropui raw se. Thlarauin a pawl lai ding tak che le a tum dan ang taka um el ngam dinga mani kha in surrender ding. Inpumpe ngam dingin Lalpan tharin mal mi sawm pek raw se. Le dawt a. Thilthawhai bung 16 chang. Chun Paula hin an chunga an nghat a. Thlarau Thienghlim chu an chunga hung tlung ta a. Chuongchun ṭawng hriet nawhai thu an hril a. Pathien thu khawm an hril ta a. Chu Thlarau an chang khan ṭawng hriet lohai damin an ṭawng a, Pathien thu an hril a. Chuleiin chun Thlarau mi ṭhuoina tieng ang takin ama hmang ding cheu, ṭawngṭai hlawtlingna khawm pek el thei cheu, thil hriet theina khawm pek el thei cheu, a pek thei dinga nangni in indaw dan ang ang khan a ṭhuoi ding cheu. En ta u hi, ṭhuoituhai hi, zing le zana, zan khat mit siem tuok, nangni rawi hi, ṭhuoitu dingin na, speaker ding khawmin insiem ro. Kei khawm hi kum 55 ka ta. Thuhrilin kan vak, kan vak thei ta naw ding. Zunthlum ka la hei nei naw. Ka aiaw thei ding hi khawtina hin iengzat um ding ti ka ngaituo, kan duthaw nasa. Paulan, chuonghai chu mi ringum, mi dang inchuktir sawng thei dinghai kuoma inkawltir rawh tia. Pathien ram kha tawp a nuom naw leiin, Timothe kawla khan. Mi ringum mi dang an chuk sawngtir pei thei dinghai kha, inkawltir pei rawh tina. Chuleiin chun nangnihai kohran ban ding, pastor nuhmei ding, kohran upa nuhmei ding, nuhmei pawl chairperson ding dam, nunghakhai khawm buotsai ro. Tlangvalhai khawm. Nuhmei saw laia Karbi nu. A rim sak a, a sunghai buoipui mei mei a hun khawral ding chu a pam hmai. Hi lai pei nung in ta na la por tek hung sirin ta, in ke khing khat tieng thu den ding dan in ta, es wai. Ti ben. Thu um naw ta lo khawvel. In thaw chun, mesen ma ne tu ma than ma ti mei mei hmang ding a na. A fe hla naw ta lo mesen ma ti hai. Chuleiin chun Pathien Thlarau hi inrui lem ei tiu aw. Inrui seng seng a chu Thlarauva inruihai hi an thaw fu tak a nih. Pi Sari na tin naw. Addict ding chun revival addict hi ṭha tak a tin naw. Ama khawm addict ṭai chu ni naw ni tu tum khawm a hung a. Pena teng teng hung tum a lan ta ma lem. Ka ngaituo a, lam lai tak hi a rawina panghai, student hai hin, hmuhai sien chu, Madam Sari han vet an ta awm den ti ka ring. An ni an student hai hi India mi chau khawm ni lo, foreign dam an na maw, Thailand hai dam. Lai laia dum a var var man nin hung hak a na student. An sam hai khawm hi nga, kir hai dam hin student hai an na. Khang hai khan hmuhai sien chu an en nuom le ka ring an en lam hai. Addict seng seng a chu Thlarau addict, Thlarauin a nuom ang a, football ei pet ang a hin mi pet dingin, inpumpe ngam inla naw. In ngam che ding pasalhai. In lun suk ngau ngau vel a na, lawm chin um an i char char. An le, NC hi hlan, kai ril lusuk nuom, lusuk an ti ang deu in thaw di. Kai ril lusuk nuom, lusuk an ti chu kai ri hai chu. Ei dan dan cha du, cha du, cha du. Cha du vong a na chu thaw tak tak an nei ngai naw ang chu na. Chuleiin cha du. Ka ruolpan. Nisi thang kum saro la Christian Chabani Gopal Hambi a ti chu. An dik hi ka ti ni. In hre. Nangni tlangmihai, Thangpumsa tlangmihai. Kristien in ni leiin in vang nei ni. In insang a nih. An dik reng an nawm. Kristien ni naw la chu hieng hi phak tak ei ti. Pathien ropui raw se. Muolhoia camp ka nei lai, Kachariṭawng hung tlung a zan ka chu. Pulpit-a Kachariṭawng thu ka zuk hril a chu. En ta ka an hmat kul a hin, in a. A Kachari khan inzawng a ni ti. Saw lai khan Langthasa pakhat a lo ṭhung ka a, chu pa leia chu ei zuk hril a na. Chuleiin Pathien Thlarau hi ṭha de aw khai a, Lalpa chu inpâk raw se. Chuleiin vawizan hin Lalpa Thlarauin a hmang dan ding che khan a hmang nuom dan ding che nin pumpe ngam la. Lam zawl a khawm lam ngam ding, inthin dan le inthin ding, thluk a ngai le thlu ngam ding. Vawisun khan tlangval ruol iem zat kha inzuk inper hai khawm ngawi ka ti khawp el a. Zu rui leia inper ni loin na. Min an lo vuok cheu leia inper ni loin na. Lawm hang um dan chu aw. Thlarau Thienghlim sinthaw ei han per el hai dam. Ropui. Nu le pahai khawm na ke chu. Nau thar hung nei hai se nei nuom a. Sakhming thar kan lawm, nun lui reng ngai loin. Nu le naupang kan par suk ta. Sakhming lawina run Krista a. Sakhming thar lawm in lai nuom a. Jakob hai kha Jakob thar lawm in lai nuom a. Lal ropui hai kha ropui tak tak thar lawm in lai nuom a. Lal Biklien hai Lal Biklien tak tak lawm in lai nuom a. Chu ding chun Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Dang tiem dingin la um. A tawpna niin ka hriet a nih. Chuleiin vawizan hin unauhai, Pathien chawimawiin mani hringnun, mani taksa, ei theina, ei hmur, ei hmel, ei kut, ei ke hai khawm Lalpa chawimawina hmang ding ei nih. Mani ta khawmin ni naw, mana inchawi insawn naw. In taksan Pathien chawimawi ro. Ei ro, amen, amen, ei ro, ei ro, ei ro, ti hai dam. Chang inla ka nuom an ti. Tuta ei camp hin Thlarau baptisma chang iemani zat zet um inla ka nuom. An hlanna piengthar ka nih ti pawl ram kha chu. Ei thaw rawn ta lo tak museum. Speaker hai in fe tik le Thlarau an phur hmang angin ei ṭawl naw. Maw, speaker pa um ta naw, an hlim ta naw ti kha. Speaker pa kha ei lo ei hlimna san. Ka fe hnunga in lam tam ngam ta naw chun chu in hmun dik naw ni. Hmu cheng tuan, nang hmutuhai an lawm zie chu thuin an puong seng naw, speaker hai hung lai po khan, an lama tuhin an to ta, an ti. Chuong ang deu an um chun chun dik hlak a ti mi. Nang hmutuhai an lawm zie chu thuin an puong seng naw, Isu ka lawmna tak ni la, hnuoia le vana khin kan sawng tak chu nang chau ni la. Kum hni kum thum chenin an dik. Dorothy, in nui, in nui a, an dik a. I hmu chieng tak tak a ngai naw, bawinu. I nu chang ang i chang naw chun chu ka kik ṭawl ding che. Nu kha hlim a na. Khawla man thung ni khawm ka zuk hlim naw. Ei pastor nu khawm ka lo hriet naw nasa khawp el a kei. Pastor pan zingkar bu hung thak che ka ti, fak ding hung thak che ka ti ta. Fak ding mi thak chun tawng ka ti a, tawng ma lem deu a ka ti. Ka buoi hlak dan hi kei mi hre thei mei mei lo. EFCI hai tirko lien, Reverend Lalnghaksan chu a mit a ping chu ra chu. Mi voi khat an hming an lam ta theinghil ta naw re. Khawlai hmu seng vang ko la ni. Kei chun an hril zo char hin ka zuk theinghil len zawm nghal a na. Poi a, poi. A ṭha lawm um. Lei vawizan hin ei renga Lalpa zara. Lan zawla Lalpa chawimawi ngam ding. Aw khawvel lawmna, mi tin san ro in che sawng ding an ta, i ngam dingin. Lalpan ei renga ta ding mal mi sawm pek raw se. Camper sign siem ro le. Tuta an khawm chin hin glass la la ngei ta. Chu zo chun Bethel a ṭul le Bethel a in fe ding a na. Vawisuna ei class ei ngai ta po po le, vawizan tuta sermon chena khan. In khawvel thilhai po po maksanin inṭhepuia Lalpa ta dinga inpe nuom. Lalpa i ti a, a min mi lawl ta rawh. Kei ṭhang ta naw ning i ta dingin i lawl law mi lawl rawh. I nuom le mi vaw hlum la, i nuom le mi dawm sang la, i nuom le mi nam thlu la, i nuom le mi ngirtir la, i thu thu nel ta rawh. Ka ta dingin hring ta naw ning a, i ta dingin kan hlan chen ta. Ti ngam ngam ngir ta u, Pathien ropuina dingin. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pathien ropui raw se. Amen. Ei chairman, i hmu hun hi. Ei rengin mipui ngir ei ta hin thaw ei tih. Ei field superintendent-in benediction hril sien la. Chun ei bialtu pastor-in campers pasal po hi ṭhuoi sien la. Ei local chairman-in nuhmei po hi ṭhuoi sien la. Camp-a tu dang khawm ṭawng ta loin fe hai sien ei nuom. Ei hriet thiem ka hril um dan. Vawizan ei thawlawm 1776, 1776.